Níl McQuillan an seo arís leis an dar ceacht bhí cuasaí HTML agus CSS. Nis tá mé chun filtán nua chruthú ar an disca crua BSC3 a thuairt mé agus tá mé chun Notepad++ cé go bhfuil just go ná Notepad a úsáid agus tá mé chun mo chéad leathanach HTML a chruthú agus a hábháil in san filtán nua seo BSC3. So tá HTML cóhéanta go rud ar a thugtar clibanna agus sin sampla go clib a chéad clib cílíonn clib go mí na lúbíní ilanacha seo in úsáid agat agus focail speisialta athrib. So sin an clib HTML agus go hiondúil críochnaíonn clib leis an rud céine seachas go mín / chun tutsaí tar éis an chéad lúbí. So siirta sé seo go ná tosaí an clib HTML críochnaí an clib HTML. Tá an clib HTML riachtanach in éon document HTML. Ceann eile atá riachtanach ná an clib head agus sin tús head agus sin deire head agus caiith sé sin a bheith in éon leathanach HTML. Rud eile chas bheith i leathanach HTML ar bith ná an clib body agus críochnaíonn an clib body. Tá ábhart speisialta leis na cín seo. Behind ein rud rib HTML an clib HTML ó HTML seachas rud amháin agus tain rud ar a thugtar an ráis doc type. Agus insin sé seo don browsálaí a bheits ag oscailt an rud seo. Cén cinál document atá gceist so muidig rágur document HTML document HTML a cúig legan a cúig go HTML. Tá tain sé sin ag an tús ach an chéad ráis ceart in dhé sin ná HTML agus an rud faoi dhearr eicas tú a ggóid HTML ná deire HTML ar lína an líon sin. Bhíon head, tús head, deire head agus tús body, deire body agus an sin rud eile go hiondúil a hainz an cé an thugtar go hiomlán riachtanach ach tain rud ar an title tíbhaiste gon head tuairfaí deire an title agus deire title. So muidig fálam faoi chearra clib nua inis HTML agus deire HTML, head agus deire head, title agus deire title agus body agus deire body agus tá an tower den bhfuil siad seo antáhachtach. Now, sin fágil Notepad++ níos fearr ná Notepad ná nuair a hábhálann muid é seo mar document HTML lasí cuid gona rudí seo suas. An chéad bhórga me se scríbh chud leathanach gréasáin in Gaeilge tá sé táta go dtí go sábháil for na sínsí fada gceart. So faoi an coding an seo cá mé encode in UTF a hocht around it. Okay, beceart é sin ag an tús. Agus an sin tá mé chun save as agus gul gotí má ríomhre agus BSC3 an filtán a chruthí muid agus tuairmuid an tanam seo tá sé seo an bhar mar leathanach body tuairmuid index.html ar seo agus sábhála muid mar hypertext markup language file in Notepad. Tá meachta go in Notepad++. Tá meachta go úsáid go ná Notepad just chur an .html ag an deire. Brú mé ar save agus mar ecin sibh tá na rudí seo lasta suas inis. Agus is féidir teideal a thuirt gon leathanach seo agus as rud go méid scríomh faoi bháile clia tain gná héigs idir title agus deire title. Now cuma faoi spás bán má dhéanam sé sin ní sé aon deirflicht bhfuil na líntaí bána seo an nó má churm sé title ar an lína céine.
níana sé aon difriocht. Fiú a gurn sé head an seo agus body an seo níana sé aon difriocht. It's just ó haobh in leitse agam muid rin spás bán idir rugby. Má tá me géirí an torra cho seo eicel brúham ar save agus tá rud áisiúil a rís ag Notepad++ is féile mé oscailt sa mrowsálaí gur bhhailm. Oscail me sé é Chrome agus níl aon rud le feiceáil fós. Seachas an teidil, tagan an teidil mar ecinn sib an sin ag bar an bhrowsálaí bailíocht lia. Agus beidir just go despáin méid clib óháin eile go mbeidh rud éigean le feiceáil. Tain an tábhar i liugan seo sa madi, idir tús body agus deire body. Agus cean gona clibanna a an fálam faoi ná H a haon. Tá H a haon, sean chuí a scríam se hénig. Chuirim se an tús agus an deire is deach ar dús. Sin tain an tábhar idir an dáhar seo. So tábhar chun dul an seo fáil sé. Now, antáhacht go dtí muid é seo chamuid brú ar save nó just control S a bhrú agus háil ar an mrowsálaí chamuid brú ar refresh agus sin torra tá takes mór mar seasan H a haon gur heading level a haon cean heading level a haon. So sin an torra ar an HTML sin. Mollim sin legan amach se an scáile an freisin go mé an browsálaí agus Notepad ar oscailt ag an am céine go mbeidh tú ná na háirí a dhéanaan tú na cean eile ná P gur paragraph seo iad alt críochnaí an P brú ar save agus níl an targad le feiceáil go dtí go mrúin refresh. Na túir si bhíar má aithríonn sé seo má Chead alt is féil an copy and paste a úsáid seo má dara alt. Now má dhéanam sé dearmad ar save a bhrúin seo agus má bhrúim sé ar refresh háil an seo níl aon rud le feiceáil. Catha mé é seo a hábháil agus an sin refresh agus sin é. So siúd ar Chead leathanach HTML bannaigh trí as ceanna scríomh sibh hain bunaí ar an téim seach úsáid war smaoin of hain ná lean an cean seo é bailíocht lia. Peadh ábhar tá síma agad an agus ban tríal as an rud seo. Agus bí cinnte go bhfuil ábhar na dlibanna i gceart agaí. Má dhéanann tú botún ar nós an slash le deire a chur le P is féidir le sin nó má dhéanann tú dearmad ar an P sin in omlan is féidir leis éificht a bheith aige ar torra an leanaí. Now i gás sin ní rah bud aber gur sé sin dearmad gur sí seo dearmad agaí agus a réad má bhfuil muidir save Becky sibh ná raibh sé mar beceart. Nu má dhéanann tú dearmad ar an H a haon a chríochnú tá sé fós faoi cheannach ar an H a haon an sin mar antáhat go bhfuil chur deire le chuid clibanna gúnaigh ar an bhí ceart agus save agus refresh. Sin deire leis an dara fhí seán seo faoi HTML agus CSS.